Ini. Nah, X43S. Pengenalan sedikit dalam isi laptop ini, seperti yang terlihat ya. Ini bersama adik-adik magang kita. Satu lagi. Udah dibongkar kan atas tadi kan, keyboardnya. Kalau ini udah tahu semua alat-alatnya. Ini DVD, baterai, hard disk, ini kipasnya. Nah, ini mainboardnya, mesinnya. Ini sebagai modul input outputnya. Di sini kan ada apa namanya, sound ya, sama USB. Kalau ini enggak kalian pasang, anggap aja ini terlepas kan. Coba lepasin, bantu lepas. Nah, kalau ini terlepas, terus kalian tutup, kan hidupin, ini nggak berfungsi. Ya. Tetap hidup tapi tidak berfungsi. Kalian mau colokin ini USB-nya, pakai mouse atau keyboard, nggak akan berfungsi. Soundnya juga kalian pakai handset, nggak berfungsi. Oke ya. Terus kalau untuk bongkar, hal yang pertama yang harus dilakukan itu hilangkan semua yang berhubungan dengan arus ya. Itu apa? Ya, baterai. Nah, sebelum memulai bongkar secara keseluruhan, baterai itu cabut pertama ya. Oke ya, paham kan? Nah, coba. Ini cara lepasin ini. Soket itu macam-macam. Coba. Ini. Baut obeng. Kalau sistem soket ini, kalian jangan langsung tarik. Ini kan bentuknya kayak gini. Kita dorong dulu. Kayak ini. Akan ada pergerakan kan. Ini juga didorong sedikit. Ini hati-hati ya, kalau perlu pakai kuku aja. Coba bantu. Nah, ini. Dengan ada pergerakan kan, ada kuncian ini. Nah, baru ini diangkat ke atas. Oke, ya udah kan? Udah terangkat kan? Nah, ini. Nah, sekarang lepasin baut-bautnya. Kita ini kondisinya mau menambahkan RAM-nya ya, upgrade RAM. Ini kalau bawaan laptopnya cuma ada 2 GB. Gimana caranya kita mau menambah 2 GB lagi jadi 4 GB, paham kan? Nah, nanti kalau kalian dalam keseharian atau di luar mau nambah RAM, kayak ini caranya. Kebetulan ini yang seri tanam, maksudnya harus bongkar dulu baru dipasang RAM-nya. Kalau seri lama kan ada tutup bawahnya, ya kan? Ada tutup bawahnya, terus kita buka tutup tinggal tambah RAM. Enaknya itu. Kalau ini nggak harus bongkar, bahkan bongkar mesin ya kan? Ini belum bertemu kan? RAM-nya di mana? RAM-nya di bawah ini. Wah, jadi agak berat sih. Risiko tinggi, lumayan berat ini. Hanya untuk menggantikan RAM. Sekarang udah buka baterai ya. Oke, buka baterainya, dikumpulkan. Ini juga DVD-nya. Kalau DVD-nya, kalau kalian nggak mau repot buka secara keseluruhan, udah buka bautnya tadi, tarik aja sedikit. Tip, udah sampai situ aja. Tapi kalau biar aman ya udah lepasin aja, tarik. Udah. Nah, sekarang buka lagi hard disknya. Ini hard disknya ada 4 baut ya, 4 kuncian. Ini ada platnya. Jadi buka dulu bautnya ini. Nanti tarik ke belakang. Kalau seri-seri baru ini memang agak ribet. Tarik situ, ini kan kalian kalau langsung tarik atas tuh salah itu ya, karena harus perhatikan pola kuncinya gimana. Coba. Ya gini, coba. Nggak ada lagi kan? Tuh kan baru diangkat.
Yang penting lepas dulu di soket, baru bisa diangkat. Oke. Nah, sekarang kita buka lagi. Ini kipasnya nggak usah ya, kipasnya biarin aja. Palingan isolasinya kita lepasin ya, biar enak kita buka. Soket-soketnya nih dilepas. Lepasin. Nah itu, ya kayak itu caranya. Jangan tarik kabel. Kalau tarik kabel itu copot ya kabelnya. Terus, nah ini satu lagi. Ini soket kabel fleksibel ke layar. Coba lepasin. Nah, lepasin dulu plastiknya. Ditarik emang. Nah, itu jangan dulu, perhatikan dulu apanya namanya, lepasin. Dia macam-macam bentuk soket LCD ini, ya, kabel ini. Ada yang tarik ke atas, ada yang dorong ke belakang. Kalau yang ini, nah ini sistem dorong ke belakang. Jadi salah kalian tarik ke atas, ya salah total, hancur ini kalau tarik ke atas. Nah, ini kan sistem dorong ke belakang, bukan tarik ke atas. Nah, ini dorong sedikit. Ini ngiri-ngiri sedap sebenarnya, karena kita menggunakan pinset. Nah, itu tutup, oke. Jangan dulu dibuka semuanya, buka satu dulu. Nah, kita imbangin dengan buka yang di sebelahnya. Nah, oke. Udah lepas. Nah, sekarang baru kita tarik pelan-pelan. Nah, berangkat. Udah. Paham ya? Nah, yang penting pola kuncinya harus kita pahami dulu. Nah, sekarang ini buka lagi kabelnya. Kabel WiFi itu. Nah, yang kuningan tuh ditarik atas. Ya, tarik aja nggak apa-apa. Bisa gunakan alat bantu tapi hati-hati ya. Nah, sebenarnya mudah itu. Oke. Oke, sekarang lepasin bautnya. 1, 2, oke, lepasin. Ya itu. Oke, udah. Ini satu lagi. Baut WiFi-nya. WiFi card. Nah, udah. Kalau udah aman, nggak ada lagi baut, nah, sekarang baru diangkat. Nah, itu perhatikan angkatnya, hati-hati. Pastikan semua di bawah nggak ada lagi kabel, nggak ada lagi yang nyangkut, udah aman. Nah, baru diangkat. Nah. Oke. Ini WiFi card-nya, simpan dulu. Nanti dipasang lagi. Nah, ini RAM-nya udah ketemu nih ya. Berarti paling bawah ya. Paling bawah. Jadi untuk menambah RAM atau mengupgrade RAM, kita harus angkat mesin juga. Nah, ini ribetnya kalau seri-seri baru ya. Nanti kalau kita belum paham, belum terbiasa bongkar-bongkar, niatnya mau nambah RAM malah mesin yang rusak nih, atau yang lainnya. Udah lepas kan? Itu RAM-nya berapa? Coba tengok. Enggak ada. 2 giga. Mana 2 giga? Enggak jelas. Kamu ngarang aja. Ini buka dulu plastiknya. 2 giga tebak-tebak aja. Kita lihat dulu bentuk RAM-nya. Ini apa nama? Catatan RAM ya, keterangannya. Kita baca dulu. Nah, ini 2 GB ini artinya 2 giga ya. Masing-masing RAM itu kadang berbeda-beda. Tapi ini jelas 2 GB, 2 giga. Terus PC3 nih. Ya, nampak kan tulisan PC3. PC3 itu artinya DDR3. Ada yang nulis DDR3, ada yang nulis PC3, macam-macam. 1,3 volt ini tegangan yang ada pada RAM-nya. Kalau yang lain PC3L, ya PC3L itu artinya DDR3L gitu. Dia bedanya
1,3 volt ini aja bedanya. Kalau itu lebih kecil tegangannya. Oke, paham ya? Anggap aja paham itu kan. Angguk-angguk aja terus. Yang penting kalian yang apa namanya? Yang simpel-simpel ini udah tahu membedakan mana DDR3, terus berapa giganya, paham ya? Nah, sekarang kita coba ganti RAM-nya yang 4 giga. Nah, udah kan? Ini yang mau kita tambah. Ini coba lihat mainboard yang tadi mana. Biasanya kalau di mainboard yang lain atau laptop yang lain itu ada 2 soket ini. Nah, gini ya. Ini bedanya. Ini yang lain ya. Kalau yang lain itu 2 soketnya. Jadi bisa diletak RAM-nya 2 keping. Gandengan 2 keping. 1 tambah 1 lagi. Kalau yang ini itu cuma 1 keping tempatnya. Ya macam-macam ya. Ada mainboardnya yang 2 keping, ada yang 1 keping. Bahkan ada yang nggak ada slot RAM-nya. RAM-nya di mana? RAM-nya langsung ditanam di mainboard. Wah, itu lebih apa lagi ya? Lebih susah lagi. Nggak bisa kita upgrade RAM lagi. Nah, karena ini udah terpasang 2 giga kan. Kita mau nambah nih, gimana caranya? Ya berarti mau nggak mau kita ganti. Yang 2 giga ini jadi 4 giga. Ini dicabut, yang 4 giganya dipasang. Kalau ini enak, seandainya ini udah 2 giga kan, terpasang sini nih. Kita mau nambah 2 giga lagi, cari aja yang 2 giga, tinggal pasang sini. Nah, udah jadi 4. Kalau 4 tambah 4 8. Kalau 4 tambah 4 ya 8. Nah, ada yang 4 giganya. Kami belajar begitu. Wah, kita belum tahu ya ada RAM 4 giga atau enggak ya. Mana? Ada. Itu berapa giga? Ini 2. 2 giga semua ya. Nanti kita cariin yang 4 ya. Baru kita masukin. Nah, RAM-nya udah dapat kan? Nah, sekarang coba kita gantiin RAM ya. Ini yang 2 giga gantiin 4 giga. Kalau ditambah nggak bisa, harus diganti. Ayo. Kita lepaskan dulu RAM-nya. Yang 4 giganya dipasang lagi. Apa dia mau menyala? Apakah dia mau hidup atau tidak? Oke? Sip? Sip. Kita pasang aja ini kipasnya. Enggak nampil ya? Apa belum hidup ya? Belum itu. Oh iya nampil. Syukurlah. Nah ini nampil ya kawan-kawan. Jadi RAM yang 4 GB tadi kita pasang dan ternyata support. Ya syukurlah. Sekarang coba kita lengkapi semuanya. Kita matiin dulu. Oke, kamu lanjutin. Nah, lanjutin rapikan. Sekalian belajar bongkar pasang.
Nah, sebelum ditutup habis, bagusnya kita hidupin dulu. Apa kalau udah lancar baru ditekan, biar nggak berulang-ulang kita buka. Nah, itu hidup kan. Nah, itu masuk Windows kawan-kawan. Upgrade RAM-nya berhasil lah. Berarti untuk seri 43S ini upgrade RAM dari 2 GB menjadi 4 GB bisa. Kalau kita mau cek langsung, coba di komputer itu di properties ya. Iya, kemana-mana dulu. Berada di luar udah bisa tadi ya. Nah, ini nah ini ya, Intel Celeron, prosesornya dengan memori 4 GB. Oke kawan-kawan, itu cara-cara tadi saya sengaja video secara langsung. Nah, jika ada kekurangan ya harap dimaklumin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keren, Bos.